Ali Khan, uç gittik. Hayda. Kalktı aydaş. Аймал адес пысық бала болады. Әне. Әне мусорды қайта обратнан кетті. Е, наоборот, я қайнасам мусорды. Вон на обратно кетті. Я на радио не отсюда. Папа, посмотри. Good boy. Good boy. Good boy. Кім қабақ? Кім қабақ? Сен қабақсың. Сен қабақсың. Қабақ. Сен қабақсың. Қабақ. Сен қабақсың. Қабақсың ба? Айт. Кім қабақ? Сен қабақ. Сен. Кім вообще қабақ ба? Вообще қабақ ба? Алихан қабақ. Алихан қабақ. Апши қабақ емес. Алихан қабақ. Апши қабақ емес. Алихан қабақ. Ағаш аға, ағаш аға. Қабақ па? А? Қабақ па айтсай, айтшы. Қабақ па? Өтпейсің. Айт, кім қабақ екен айт. Айт, кім қабақ екен. Ойна, істеп жатқан тірлігін қара. Ойнап жатыр ғой, ішінде ойнап жатыр. Сен қабақ. Қабақ десе. Кім қабақ? Boom, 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 boom.